Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya a manga hadith a mbegayan tano sa makempet a osayan. Na ped ai ko manga hadith a miyamakalala i bali sii ko taw a mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga hadith ai, aya isosogo iyan, aya manggogonanao niyan, na giyangkoto a manga pipiya a dadabiatan a kailangan a di pekeblag sii ko taw a kapapadalman sa paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay ron, giyangkaya a hadith a ika-16. A miyapanotol i Abu Hurairah radhiyallahu anhu, miyakapoon a hadith ki Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna rajulan qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, awsini. Mataan-mataan, tig iyan, a aden a mama a pitharo iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a osiyati ako ngka. Hay Rasulullah, osiyati ako ngka. Antonaa i sabotn tano sangkoto a kiyagiraw niyan a, "Ya Rasulullah, osiyati ako ngka"? Aya sabotn tano roo na so manga sahaba na tanto kiran a mala i arga so osiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanto kiran a mala i arga so katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanto kiran a mala i arga so di kapangnala ko ilmo. Osiyati ako ngka. Sangkitano, na apiya den a katawan tano a di mangosiyat na di tano ron song. Di tano ron pemakineg. Giya na ibo ipsong iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na pengiraw a, osiyati ako ngka. Makangogonanao oto sa tanto kiran a mala i arga so kapakasaboti iran ko agama iran, tanto kiran a mala i arga so kapakakenala iran ko mapiya ago so marata, ka on iran di minggolalan so mapiya, na on iran kapenanggilai so nganin a inisapar. Na pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala taghdab." Di ka di prangit. Di ka di prangit. Faraddada miraran, na pisisaromanan iyan. Tig iyan a, osiyati ako ngka. Pamana giya na mambo ipagosiyat ka raken. Na id mambo ipsembag o Nabi na, "La taghdab." Miyakapira niyan on masogison a osiyati ako ngka. Na ibo ipsembag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na, "La taghdab." Di ka peprangit. Makangogonanao ini sa so kaprangit na inisapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya pakaisa, ino oto ka da niyan on aya osiyatan ibarat na kaleken ka so Allah. Ha? Ba da a kiyosiyat iyan on, ba da a kiyosiyat iyan on a salakaw ko kaprangit. Inonta na miyakatelo ron masogison o mama a osiyati ako ngka. Na ibo a di niyan on tharoon na, "La taghdab." Di ka peprangit. Kena ba da. Ogaid na aya manggogonanao oto na seka a pengosiyat na kailangan a sasaboten ka so betad o pengosiyatan ka. Na sadait a ipagosiyat ka on na ingka on ipagosiyat. Makaoma reka ibarat so taw a katawan ka a marata i kapeloklok sa pengni reka sa osiyat na ipagosiyat ka on na piyapiya nga so mbala a lokes ka. Aden a pagosiyatan ka a taw a katawan ka a takaw. Aya ipagosiyat ka on na genek ka mamanekaw. Aden a katawan ka a palaobog na aya ipagosiyat ka on na genek ka magobog. Sekitano, na go pon so pengosiyat na katawan iyan a aden a makadadarpa a tekaw, na di niyan den magagatharo o ba haram so kapamanekaw, ka kagiya pekapangataki. Ino ka pengosiyat? Antonaa i hadap ka on? Go pon katawan iyan a aden a makadadarpa a pasisigopan, na di niyan kagagatharo o ba so kasigopan na haram, ka kagiya makapangataki. Na khada sa ginawa i, ikagowad o manga taw. Ino ka pengosiyat? Aya miyatago so kasapar sa marata na kasogo sa mapiya. Miyakalala ini na karibatan. Aya kailaya on o madakl a taw imanto na giyoto i mapiya. Ka miyapapas sa pamikiran iran. So sabot ago so di kapakasenggaya ko mapiya ago so marata. Oto o kiyada o kalk o Allah subhanahu wa ta'ala ago so kiyapakalobay o paratiyaya. Aya katharo o Allah na, "In tattaqullaha yaj'al lakum furqana." O ikalk iyo so Allah, o ikalk iyo so Allah, o kalkn iyo so Allah, na mbgan kano niyan sa sabot a kasabapan sa kapakasenggayaan iyo ko mapiya ago so marata. Imanto na di tano dn mapakasenggaya o anda i mapiya ago so marata. Ka piyapasar rktano o Allah subhanahu wa ta'ala so mapiya a pamikiran, onga o kiyapakalobay o paratiyaya ago so kiyapakalsik o manga poso. Aya ipagosiyat ka ko taw na so makikinanglan iyan, so kailangan a kasabotan iyan. Kna ba ka pngorikori. Ka aya niyat ka on na anda i ropet a poso iyan. Antonaa i hadap ka on? Sa salakaw a di ngka on panaro. Giyoto i sabap a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na so pd a manga sahaba a miyangni on mambo sa osiyat, na salakaw pitharo iyan on. Kna ba oman i makaoma on a sahabi, osiyat iyan ko ngka na tig iyan a la taghdab, la taghdab. Adn a miyakaoma on a mama a tig iyan a, "Ya Rasulullah, qul li fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak aw ba'dak." Ya Rasulullah, a tig iyan, osiyat iyan ko ngka sa katharo a pantag ko agama a da dn a salakaw rka a kaizaan akn on. Tig o Rasulullah, "Qul amantu billah thumma istaqim." Tharo angka a piyaratiyaya akn so Allah, oriyan iyan na tinitoa ngka. Oriyan iyan na tatapa ngka a ginawa ngka sii sangkoto a paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Khapakay a ino ron oto pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka sa sabotn o Nabi a giyoto i makakailangan iyan. Na kna ba aya niyan on pitharo na la taghdab. So isa a sahabi na miyakaoma on a, "Ya Rasulullah, na nggonanao ako ngka ko mapiya a galbk." Na tig iyan a, "La yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi azza wa jal." Tatapa ngka sa dila ka so tadmtadm ko Allah. Ba anda aya ka sa kiyagdama on o Nabi sallallahu alaihi wasallam na korang so tadmtadm ko Allah, manga dhikr. Na tig iyan a tatapa ngka sa dila ka so tadmtadm ko Allah. Kna ba aya niyan on pitharo na la taghdab. Na sa ko magaan dn matay. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, awsina." Osiyati kami ngka. Na tig iyan a, "Usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'ah." Ipagosiyat akn rkano, a tig iyan, so kalk ko Allah, was-sam'i wat-ta'ah, go so kapamamakineg ago kapangongonotan sii ko khabaloy rkano a dato. Ino giyoto i ptharoon iyan? Kagiya sasabotn iyan a giyoto i pinakaimportante a katokawan iran, giyoto i titho a kailangan iran, ka nggnatan iyan siran. Na salakaw a khabaloy a dato ko oriyan iyan. Na tig iyan a pangongonotan kano ko dato iyo. Kna ba aya niyan pitharo na la taghdabu. Di kano di prangi. Sa makangogonanao oto ko di kano di ta ko masa. Go aya ikadowa a sabotn on na so kaprangi na inisapar o Allah subhanahu wa, inisapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i kaprangit? Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kaprangit na aya sabap iyan na pmbiyagan o shaytan sa apoy a poso o kaanan. Na pndidi, na giyoto i sabap a so di mrangit na di mririga a paras iyan a pmakan a mata niyan. Ka pmbiyagan o shaytan angkaya poso iyan. Sa maoto na galbk bo so oto a shaytan a angkoto a kaprangit. Na ino rka pkisapar? Ino rka saparn o Nabi? So galbk a kna ba nga galbk. Langon a taw na pkhararangitan. Ka da ba taw a ba niyan makokontrol a poso iyan. Langon a taw na pkhababaya, pkhararangitan, pkhagowad. Galbk anan o poso. A basta a galbk bo ko poso na da dn a ba nga on kapaar. Giyoto i sabap a adn a taw igira a pkhababayaan ka a di khapakay o ba nga kababayai. O di na adn a pkhararangitan ka a da dn a sabap o ba nga, pamana, sasabotn ka a di da ito ba nga pkhararangiti. Na kagiya so poso ka na kna ba nga makokontrol. Lagid anan so rarangit. Galbk anan o shaytan. Na ino oto a tig o Nabi a di ka prangit a kna ba nga oto galbk? Na tig o manga ulama a aya pipikirn roo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira a kiyararangitan ka na di ka pnggalbk sa galbk a psnditan ka. Di ngka pnggolalann so rarangit ka. Igira miyagdam ka a kiyararangitan ka, Na panamaring ka, magenggen ka so rarangit ka. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa shadidu bis-sur'ah." Kena ba aya maptegas a mama na giyangkoto a pari-wrestling. "Walakinna shadid man yamliku nafsahu indal ghadab." Aya tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a mategas a mama na giyangkoto a pkhagenggen iyan a ginawa niyan igira kiyararangitan. Na oto, sa langon a taw na pkhararangitan. Ogaid na genggen angka a ginawa nga. Igira so rarangit nga na sii ko ribat. Igira pman a so rarangit ka na sii ko benar. Na onoti nga on. Ka so kaprangit ko benar na paligot. Na kena ba oto kabetowi sa poon ko saitan. Ka di mangkabaya o saitan o ba ka kamaratabati ko benar. Aya mataan, na ongoto paratiyaya nga sa kapapadalemi ko poso ka sa maratabat ko benar. Ogaid na go poon so rarangit na sii ko ribat. Na giyanan i benar-benar a galebek o saitan. Pitharo pen o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa taw a magenggen iyan so rarangit iyan, sa taw a magenggen iyan a ginawa niyan igira kiyararangitan, a sekaniyan na khegaga niyan a itana iyan so rarangit iyan. Aden man a manga taw a pkhararangirangitan, na di niyan kitana so rarangit iyan ka tiyandomanaya. Makabisibar ta tig iyan a tiyandomanaya. Di niyan khegaga. Na mapiya den oto. Ka tiyandomanaya. Ogaid na aya miyakalala i balas na giyangkoto a mama a khegaga niyan a itonay niyan so rarangit iyan. Khegaga niyan a pakatanaan iyan a lima niyan igira kiyararangitan. Ogaid na miyagenggen iyan a ginawa niyan. Na makaoma sa alongan a maori a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pakapemimiliin o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga midadari sa khabayaan iyan. Aya maana oto. Aya maana o lalag. Na aya inisapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na o ba ngka pangonoti so rarangit ka. Kena ba ka, o ba ka, na ba tig iyan, o ba ka prangit. Ka kena ba nga makokontrol angkanan a poso ka. Ogaid na o ba ngka pangonoti angkoto a rarangit ka. La taghdab. Aya miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a bolong sa rarangit na ptharoon ka, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Aya kaisa na miyailay o Nabi sallallahu alaihi wasallam a mama a pkhararangitan a tanto. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Mataan-mataan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a adn a katawan akn a katharo, a opama katharo niyan ki anan na khada angkanan a rarangit iyan. Antonaa oto a katharo? Na, "A'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim." Plindong ako ko Allah poon ko shaitan a kiyamorkaan. Ka kagiya so rarangit na galbk o shaitan. Na makalindong on ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyada so galbk iyan. Miyada so rarangit iyan. Miyada so galbk iyan a makarararad ko pamikiran ka o sii ko poso ka. Pd a miyaaloy o manga ulama a bolong sa rarangit na opama ka tomitindg ka na ontod ka. Angkaino? Maalin so btad ka, na khapakay a maalin mambo angkoto a btad ka sii ko poso ka. O moontod ka sa kapkhararangiti rka, tindg ka, odi na iga ka. Odi na pagabdas ka. Angkaino? So shaitan na poon sa apoy, na galbk iyan so rarangit, na iparang ka on na ig. Ka so ig na pkhaparang iyan so apoy. Pagabdas ka na insha Allah subhanahu wa ta'ala, khada angkoto a rarangit ka. Hadith a piyanothol i Bukhari rahimahullah. So talondogon a hadith. Hadith a ika-17. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus. Miyakapoon ki Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha katabal ihsana ala kulli shay." Kataba. Inipaliyogat iyan. Lagid o kutiba alaykumus siyam. Inipaliyogat rkano so kapowasa. Saya na tig iyan a kataba. Innallaha katabal ihsana ala kulli shay. Mataan-mataan a so Allah na inipaliyogat iyan so kapiyapiyai sii ko langon taman. Apiya antonaa a galbk. Kn ka, piyapiyai nga so kakan ka. So kipapantagn ka ko langon a taw, piyapiyai nga. Sa kro ka bintang ka, piyapiyai nga. So manga galbk ka, piyapiyai nga. Lagid o katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a innallaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu. Mataan a so Allah na pkhababayaan iyan so isa rkano igira minggalbk sa galbk na inimpidan iyan. Pitharo o Allah sa Qur'an, "Innallaha yuhibbul muhsinin." Mataan-mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na pkhababayaan iyan so manga taw a di piyapiya. Langon a galbk sa doniya. Langon a galbk sa doniya. Nganin sa na di nga mipantag. Na wajib a kapiyapiyaan ka. Sa aya pagampaganay a pinakaimportante a kapiyapiyaan ka, na so kipapantagn ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. A giyoto so ikatlo a martaba o agama. Al-ihsan, wa huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. So kapagikhlasi ko simba ko Allah. Giyanan i da a lawan iyan a kapiyapiya. Ikadowa na so kapiyapiya nga ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kapangongonoti nga on. Di nga on pagangkopn so galbk a da niyan manggalbk. Di nga on pagangkopn so katharo a da niyan matharo. So kinggolalan ka ko maito mala a sogoan iyan ago kapananggilai nga ko maito mala a inisapar iyan. So kapiyapiya nga ko manga loks ka, kapiyapiya nga ko manga pagari nga, manga dadasig ka, manga siringan ka. Langon taman a pkhailay nga sa ngani a liyawaw o doniya. Na inipaliyogat rka o Allah subhanahu wa ta'ala a kakapiyapiya nga on. Oriyan iyan na bigan tano o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ibaratan. Ibaratan a piyakamamsa a makanggogona na o sa tito-tito dn a kinipaliyogat ko kapiyapiya ko langon taman. Fa idha qataltum fa ahsinul qitla. Na igira, tig o Nabi, a miyamono kano na piyapiya niyo so kapamono. Ba adn a laman o kapamono a marata? Ha? So monoon ka, ba on kapiyai. Oriyan iyan oto na, tig o Nabi a, piyapiya niyo so kapamono. Antonaa i okit iyan? Da dn a lawan o kapamono a marata a kaolaola sii ko taw a kabono. Makin maoto na inisogo pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam, inisogo pn o Allah subhanahu wa ta'ala so kapiyapiya ron sangkoto a kabono on. So kapamono na haram. Aya pipikir saya o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kapamono na so kapamono a khapakay. Monoon ka so taw ka kitas, odi na radiam, odi na nganin san, odi na kna ba taw a monoon ka, ka monoon ka so baboy, ka kiyan iyan so kopras ka, monoon ka so aso ka pkabinasa, monoon ka so nipay ka pkabinasa, monoon ka so tagtag, monoon ka so apiya antonaa san na monoon ka. Na kailangan a kapiyapiyaan ka. A miyaaloy tano a giyangkoto a kabonoa on na da dn oto a lawan iyan a marata a kaolaola kaya giyoto. Da dn a lawan iyan a experience sii ko kaoyagoyag iyan a lomawan sa marata sii sangkoto a kakabonoa on. Makin maoto pn na inisogo rka pn o Allah a kapiyapiya nga on sangkoto a kabonoa on. Sa makanggogona na oto sa da dn a ba saya a tiyabiya o Allah subhanahu wa ta'ala a di nga piyapiyaan. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Igira a tig iyan a sombali kano na piyapiya niyo pn so kasombali. So kasombali na pd sangkoto a kapamono. Ogaid na aya mbidaan iyan na so kapamono na sii pagosara ko di khakan. Pmono ka sa baboy, pmono ka sa aso, pmono ka sa tagtag, nganin san. Di khakan. Go pn maaloy a kasombali na sii ko manga pangangayaman a khakan. Ino ka pn sombali a kakn ka. Na piyapiya nga pn, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, oto a kasombali nga on. Isa ini ko manga hadith, miyakalbolbod a hadith a taman imanto na, pamana, kamamasaan tano a kasosopak on angkaini a manga taw a manga Khawarij. Iran a mbonoon iran a kna ba pn miyasah o ba iran mbonoa, ka di tharo sa la ilaha illallah na pmbonoon iran dn. Antonaa i kapmbonoa iran? Psombalian iran sa lawan siran sa psombali sa kambing. Ba oto kapamono a mapiya, anda iran oto miyatoon a dalil a giyoto i okit a kambonoa on? Makaisa-isa malakot a tngoyang on, mititira olo niyan, da niyan magdam so kasakit o kapatay. Giyoto i kapamono. Sii ko taw a kiyapatotan a bonoon, lagid o manga mortad. Na giyangkaya manga taw na da masah, ka da masah a kabonoa ko manosiya, na biyono iran, na da iran pn piyapiya kiyabono iran on. Sa miyakarayaraya oto a nanao sa kasosopaka iran ko agama Islam. "Walyuhidda ahadukum shafratahu walyurih dhabihatah." Pinggonanao tano o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mapiya a kasombali. Antonaa i mapiya, tig iyan, a kasombali? "Walyuhidda ahadukum shafratahu." Garanga ngka so glat ka i sombali ka. Kna ba ka kowa ka sa tiyang i sa potaw. Apiya o ba kiro di, tig o manga loks, na di dn pagotang na ingaw ni sombali. Ka miyasiksa ka dn ago ngka bo masombali, na kna ba oto mapiya a kasombali. Na miyadosa ka. Ka miyasopak ka ngini a hadith a inipaliyogat o Allah subhanahu wa ta'ala so kapiyapiyai ko langon taman, labaw ron so kasombali. Garanga ngka, tig o Nabi, so isombali ka on. On magaan a kaotas iyan na di niyan kagdam a angkoto a kasakit o kapatay. Walyurih dhabihatahu. Nago pakadekeen iyan angkoto a mbonoon iyan, mbonoon iyan, sombaliin iyan. Pakadekeen ka daan. Pakakana nga daan piyapiya. Masombali ka pman. Na pakatenggawa nga daan ago nga bo panginanakoa. Ka giyoto i kasombali a mapiya. Khapakay dn a makaisa. Ino so pradi aman? Ba mapiya a kapamona o ito to a kapmonoa on? Oway, mapiya! Ka giyoto i sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya maana a mapiya na so nganin a piyakapiya o agama, na aya marata na so piyakarata o agama. Giyanan i kailangan a kasabotan tano ron. Kena ba aya mapiya na so mapipikir ka a mapiya. Na kena ba aya marata na so mapipikir ka a marata. Di! Ka aya mapiya na sa piyakapiya o Allah, piyakapiya o Nabi, na aya marata na so pitharo o Allah a marata, pitharo o Nabi a marata. Ka opama ka aya pagilayan na so manga pamikiran tano na di tano pmagayon. Adn a mapiya rka na mapiya rakn. Adn a marata rka na, adn a mapiya rka na marata rakn. Adn a marata rka na mapiya rakn. Na giyanan i di kapakasosongkang bangin o manga tindg ago so manga pamikiran. Opama ka so manga taw na mlagilagid sa pamikiran na da dn manawid a akal. Wala yazaluna mukhtalifin. Giyanan i sabap a initoron o Allah so Qur'an ago siyogo iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam ka on tano pamagayon. Igira tig o Allah subhanahu wa ta'ala a da kano pamagayon na farudduhu ila Allahi war Rasul. Kagiya di kapamagayon iyo. Aya bo kapamagayon tano na giyangkaya niya Qur'an ago hadith na ron tano ron balingan. Na kagiya giyangkaya niya manga sarwang, manga dadaga pagtaw, na ino tano di pamagayon, ka aya iran pakaoonaan so pamikiran iran a di so manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ka manga oongangen siran on. Na liyawanan iran sa kaongangen so Allah subhanahu wa ta'ala, na tharoon ka kiran a saya tano kokom sa angkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na tig iran a kena ba man giyanan i maana niyan, go kena ba niyan, kena ba giyanan i pakaantapan on o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka aya pipikirn o Allah ko katharo iyan na giyangkanan a pipikirn iyo, ba niyan di khabalas. Pakaisa. Tharoon ka kiran a so Allah na pitharo iyan aya, tig iran a kena ba giyanan i pipikirn iyan on. Okay. O giyanan i pipikirn iyan on angkanan a pipikirn ka, hay ahlul bid'ah. Ba niyan di khasowa tharo, ka salakaw di niyan tharoon. Opama na tihoman ka pn so Allah subhanahu wa ta'ala sa di matao tharo. Di niyan katawan i pitharo niyan. A so Qur'an a pitharo iyan, pitharo iyan a bayan. Opama na marayag a katharo ko manga taw. Na opama na aya niyan kiran ptharoon. So, kena ba manggogona na o katharo ka on iran di khasaboti. Na skano i miyakasabot on. Allahu Akbar. Opama ka aya pipikira o Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyatharoa niyan sa skaniyan na mipaporo ko Arash. Na kena ba on mipaporo ka so kadato iyan i mipaporo on. Ba niyan di maptharo sa marayag a so kadato iyan na aya ron mipaporo. Ba so Allah subhanahu wa ta'ala na di matao tharo. Na skano i matao tharo. Maongangen kano a di so Allah subhanahu wa ta'ala. Giya man i sabap a kiyaoparik angkaya niya manga Muslim. Giya i sabap a di kapagayonayon o manga Muslim. Na pngiraw so da manga sabot iyan a pagayonayon kano o manga ulama ami. Di agi khapakay o ba ngka ayoni so taw ko galbk a mariribat. O pagayonayon tano, na saya kano sa angkaya niya i pnanalo ami rkano a Qur'an ago hadith. Kagiya ipandoan o Allah subhanahu wa ta'ala, farudduhu ila Allahi war Rasul. Mbalingan niyo so nganin a di niyo pmagayonan sii ko Allah, sii ko Qur'an, ago sii ko sogo iyan, na giyoto so manga hadith, so manga katharo iyan, aya tano kamamasaan. Kena ba aya tano pagayonayoni na so baya a ginawa niyo. O khabaya kano sa morka o Allah subhanahu wa ta'ala, na di kami on khabaya. Sabo sa pitharo o Qur'an a mapiya na imapiya. Sa pitharo o Qur'an a marata na imarata. Kena ba aya onayan o agama na so manga pamikiran o manga taw, manga pamikiran a manga rsik. A sabap ko karsik iyan na taman ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyatohoma iran sa marata. Pd a kasombali a mapiya, okit a kasombali a mapiya. So kambismillah iron. Kagiya nan i pitharo o agama. Kailangan a makambismillah ka sii ko kasombali angka on. Ka pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayh." O ba kano kan sii sa angkoto a da kambismillah. Ogaid, pitharo o manga ulama, opama ka so Muslim na miyalipat, da makambismillah, khakan so sombali iyan. Halal. Opama ka so Muslim na ignorante, so miyombali na da niyan kambismillah. Di niyan katawan o ba paliyogat a makambismillah. Halal so simbali iyan ka skaniyan na Muslim. Aya dalil. Na miyakaisa adn a babay a kiyapalian so kambing iyan, na siyombali iyan, na da niyan kambismillah. Tig o Nabi a kanan iyo. Kanan iyo. Rawahul Bukhari. Dalil pn aya sa khapakay a psombali so babay. Madakl ko manga ignorante, tig iran a di khapakay a psombali so babay. Tig iran pn a basta maogat si karoma niyan di khapakay a somombali. Manga katharo aya, da a ba niyan dalil ko agama Islam. A khapakay maolog sa kapanakot. Kagiya salakaw a tindg iran on. Aya pakaiza, so sombali o manga Kristiyan, miyadakdakl a pagiza sii. Giyangkaya manga pangnngkn o manga Kristiyan, khakan. Khakan. A pitharo o Allah, Allahu Ta'ala sa Qur'an a, "Wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum." So manga pangnngkn o manga ahlul kitab a siran so Yahudi ago so manga Kristiyan, na halal rkano. Na aya dalil sa aya pakaantapan roo na so manga sombali iran, na aya roo di pagosay na so manga sombali. Aya di pagosay sangkoto a ayat, onaan o ayat, na haram so da manga sosombali. Na basta siyombali o Kristiyan ago so Yahudi na halal. Apiya niyan da kambismillah. Lagid dn o Muslim a somiyombali da makambismillah ka ignorante, odi na da makambismillah ka miyalipat, halal so siyombali iyan ka Muslim. So mambo so Yahudi ago so Kristiyan, somiyombali, asar a miyasombali, da niyan kambismillah, halal. Aya illa, odi na aya sabap a kiyahalal o sombali iyan na kagiya skaniyan na ahlul kitab. Aya pmbtowan sa ahlul kitab na Yahudi ago Kristiyan. Giyanan i siyangkotan on o Allah subhanahu wa ta'ala. Tig iyan a, "Wa ta'amul ladhina utul kitab." O aya sombali na kna ba Kristiyan, kna ba Yahudi na haram. Ibarat na manga Budi. Lagid a manga taw anan sa China, so kna ba kiran Kristiyan, manga taw sa Taiwan, Hong Kong, Thailand, langon a psimba sa barahala, kna ba Kristiyan, go kna ba Yahudi. Aya pn o ba mulhid, aya mulhid na giyangkoto a da a paparatiyayaan iyan a Tuhan. Na haram so siyombali iyan, apiya niyan miyakasapolo masombali na haram. Ino tano a ipagaloya ka delikado. So manga bangsa tano a psong ibarat sa Thailand, Bangkok, psong ibarat sa Taiwan, psong sa China. Kailangan dn a kapananggilaan iran so langon a psombaliin. Manga manok, manga kowan. Haram dn anan palaya. Ka kna ba anan manga ahlul kitab a manga taw anan san. Kailangan na so songowan ka ingd na sasabotn ka o antonaa i agama iran. Ka katawan ka i kn ka, o sa di nga kn. Opama ka sii ka song sa Amerika, Kristiyan a taw ron, kanan ka dn, na di nga dn pngnala, miyasombali a taw ka da. Ka aya pakaasal na halal so pangnngkn iran, ka psombali siran. Manga ahlul kitab. Tig o sabaad a manga lampawi a di. Apiya ahlul kitab na basta di makambismillah na di khapakay akn. Angkaino ba pitharo o Allah a kailangan a makambismillah? Ba siran di mbismillah? Kna ba aya sabap a kiyahalal o sombali o Kristiyan na kagiya di mbismillah? Di. Aya nan a ron. Na opama ka kowa ka sa kna ba Kristiyan ka mushrik. A psimba sa barahala. Tig iran a psimba man sa barahala so Kristiyan. Oway ba, psimba sa barahala, psimba sa kros, ogaid na ahlul kitab. Mbida ago so psimba sa barahala a kna ba ahlul kitab. So psimba sa Budi a kna ba Kristiyan, da bo initoron a kitab, psimba sa apoy, manga Hindus. Na apiya siran makasanggibo makambismillah na di dn khahalal so sombali iran. Apiya 100,000 makambismillah na di dn khahalal so sombali iyan. Na anan sa kna ba so bismillah i sabap. Ka aya sabap na giyangkoto a kiyabaloy o manga Kristiyan ago so manga Yahudi a tiyoronan sa kitab a poon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na di ka pnggiraw a kailangan a makambismillah. Kati so Majus, so Hindus, so makambismillah, halal pn. Di! Da dn a ba niyan kakahalal. Tapi tiyoro pn o Ali radhiyallahu anhu a kna ba di mbismillah so manga Kristiyan gowani sii ko masa iran. Tig iran man a so Kristiyan ko masa o Nabi ago so Kristiyan imanto na mbida. Miyakalala pn anan a kabokhagan. Ka miyaaloy mismo sa Qur'an a giyangkoto a manga Kristiyan ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na lagid a manga Kristiyan aya imanto. Sangkanan a paratiyaya iran a Trinity. Ang Ama, ang Anak, Ang Espiritu Santo. Miyaaloy sa Qur'an. La taqulu thalatha, tig o Allah. Di niyo di tharoa angkanan a Trinidad. Na giyanan i aqidah iran imanto. A giyoto dn i kamamasaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manga Kristiyan ko masa niyan. Pzimba siran sa cross, barahala o Isa alayhis salam. Da dn a mbidaan iyan. Ino tano aya miyaaloy, ka miyakadakdakl a pkhailay ta a lampaw isan sa liyo. A tig iran a di, igira man aya. Na ati, pipid ka ba, di ka di pgan, ka nga salapot. Begitu. Salakaw ron, go poon ka makadg. A giyangkoto a Kristiyan na da niyan sombali angkoto a manok. Ka ba niyan dn piya, ba niyan pikl. Odi na kiyorinti niyan. Odi na piyopok iyan a olo angkoto a manok. Haram. Apiya Mranaw. Apiya Mranaw a miyakalala i agama. Tharoon ta ulama pn a Mranaw. Na ibarat o pkln iyan so manok na haram. Kna ba Kristiyan. So murtad, kapir. Lagid o mushrik sa kokoman. Da dn a kakhahalal o sombali iyan, apiya niyan miyakasanggibo ka bismillah. Makatoman sa Mranaw a di pzambayang, go pn sombali sa manok, haram angkoto a sombali iyan. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a miyakarayag oto. Adn a miyabatiya akn a post o manga ahlul bid'ah, tig iran a da dn a ba niyan kakhahalal. Da iran sabota so agama iran. Hadith anan a piyanothol o Muslim rahimahullah. Aya maana o lalag, mabagr anan a hadith. So tomalondog on a hadith. Hadith a ika-18. Miyakapoon a hadith ki Abi Dharr, Jundub ibn Junadah, ago si aki ini na Muadh ibn Jabal, radiyallahu anhuma. A mataan a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, "Ittaqillah haythuma kunt." Kalkn ka so Allah sa apiya anda ka matatago. Apiya anda ka matatago na kalkn ka so Allah. Kna ba aya bo a kikalkn ka ko Allah na igira pkhailay ka i karoma ngka. Kna ba aya bo a kikalkn ka ko Allah na igira pkhailay ka o madakl a taw. Kna ba aya bo a kikalkn ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na igira pkhailay ka o manga loks ka. Ha? Igira pkhailay ka o ustad ka. Miyakadakdakl a bago taw pkhailay ko gowani a igira sii sa solda ko mpaw na matampay, miyamakapipi ka pagabaya. Anda i kiyapakaliyo iran sa angkoto a karsada a pmagda siran sa city limit na miyada so abaya. Na minisambi angkaya pkhasorong ako riko diyan. Manga estudyante oto sa English. A kagiya roo siran di gglas sa matampay. Na tig iran a magabay tano sa sold. On mapiya ka pkhailay rktano. Kna ba nan kalk ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a ba niyan balas. Khapakay pn a ba ka on dn madosa. Pagikhlasi ngka so kalk paratiyaya ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na apiya anda ka mapapadalm, na di ngka pmblaga sa poso ka so kalk ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka apiya anda ka matatago, na pkhailay ka o Allah. Da dn a maito bo a galbk ka a ba di pkhailay o Allah. Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min Qur'an. Taman ko kapopos angkoto a ayat. Wa ma takunu fi sha'n. Pamana, langon sa akro ka bintang ka. Na sasaksian oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Go so salakaw roo pn a so manga malaikat a papaliyogatan o Allah subhanahu wa ta'ala. A plista ko langon galbk ka. Na kna ba ka iran pmblaga. Na apiya anda ka matatago, na di ngka pmblaga sa ginawa ngka, ka ska na pkhailay ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a hadith a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La a'lamanna aqwaman." Mataan-mataan a tig iyan a adn a katawan a manga pagtaw a pmakaoma sa alongan a maori, bi hasanatin ka amthali jibali Tihama. Giya manga palaw sa Tihama, na miyamakalala a palaw. Pmakaoma siran a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa alongan a maori, na pagawid siran sa anda lagid kala o palaw sa Tihama, miyamakalala a amal a mapiya. Fayaj'aluha Allahu haba'an manthura. Na pkitaya ko Allah subhanahu wa ta'ala a pkasayan sa bayan a minitaya ka. Tig o manga sahaba, antaa oto ya Rasulullah? Sifhum lana. Ropaan ka rkami, a tig o manga sahaba, ka on ami siran kapananggilai. Ha? Tig o Nabi a siran so manga taw a miyamakalala i simba, ogaid na idha khalaw bi maharimillahi intahakuha. Igira a miyatarambisa siran ko manga nganin a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala, na di iran di panarabosawan. O pn da pkailay kiran na tig iran a chance. Aya. Na oto sa so di iran kanggalbka ko paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kna ba so asoat ko Allah subhanahu wa ta'ala ka so asoat ko manga taw, pkailay kiran. Na igira miyatarambisa siran na langowan a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala, na di iran di panarakodaan, di iran di panarabosawan. Ittaqillaha haythuma kunt. Apiya anda ka matatago na kalkn ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Igira kiyatokawan o Muslim a mlagid o anda matatago, matatarambisa, atawa ka mismbor ko madakl a taw, na pgilayn o Allah subhanahu wa ta'ala, totondogn o manga malaikat, na andamanaya i kapakaraw niyan nggalbk sa marata. Amay ka so di niyan kanggalbka ko agama na so asoat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Tondogn ka, tig iyan, so mapiya ko marata ka mapagada iyan. Kaponas iyan. Makanggalbk ka sa marata, na nggalbk ka sa mapiya ka mapagada iyan oto. Pitharo o Allah sa Qur'an, "Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at." Matamataan a so manga pipiya a galbk na mapagada iyan. Kitanggasay niyan so nganin a marata, manga galbk a marata. Miyakaisa na adn a sahabi, pamana, na owaya sa apiya sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na adn a pkhaadn a manga mungkarat. Tig iyan a, "Ya Rasulullah," kapipita oto a after Fajr. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, miyadosa ako sa mala a dosa." Tig o Rasulullah, "Ngaino?" Tig iyan a, "Asabtu min imra'atin al-barihata ma yusibu ar-rajulu min ahlihi illa zina." Adn a tig iyan a, pamana, miyapangaroan akn a babay ka ko gagawii. Langon taman a tig iyan a di nggalbkn o mama ko karoma niyan na miyanggolawla akn on. Inonta bo so zina. Da niyan on maaloy so da. Pamana, ogaid na langon a di nggalbkn o mama ki karoma niyan na miyanggalbk akn a tig iyan sa babay oto a kna ba ngaroma. Kiyapangapra niyan, giraw manaya, kiyapangarka niyan. Mbarang-mbarang dn. Giya bo da niyan on kaaloy so da. Na makawid a akal iyan, "Ya Rasulullah, antonaa i miyasowa akn?" Tig o Rasulullah, "Hal sallaita al-fajra ma'ana al-yawm?" Ino, miyakasambayang ka sa masgit imanto sa sobo? Tig iyan a oway. Na biyatiya iyan on angkoto a katharo o Allah, "Innal hasanati yudhhibna sayyi'at." Matamataan a so manga pipiya a amal na mapagada iyan so manga rarata a amal. Na pksang a ginawa nga. Antaa i taw a di karibat? Na oman ka makanggalbk sa marata, na tondogi nga sa mapiya a galbk. Pksang ini a ginawa nga ini. Ka so ginawa, na adn a pkisogo iyan ko manosiya na angkoto a marata. Na pksang ka, taman sa mapks ka, anda i kapksang ka on, na pmbaloy so baya a ginawa ka. Aya niyan masisingayo na so mapiya a galbk, na da dn a owid a akal ka, na mimbaloy so ginawa ngka a nafsun mutmainnah. Ginawa a ttakna. Kagiya so ginawa a miyaaloy sa Qur'an na tlo barang. Nafsun ammaratun bis-su'. A giyanan i kadaklan. Ginawa a madakl i kasogo sa marata. Ammara. Kna ba matag amira. Amira na makaisa-isa masogo. Ammara. Aya bo a pkisogo rka ngka ini a ginawa nga na so marata. Na go poon ka pangonoti na miyabota so poso ka, na sii ka miyapadanm ko manga taw. Sii ka minitong ko manga taw a aya kinowa iran a katohanan iran na so baya a ginawa iran. Di nga oto pangonoti. Pakipgsa ka on. Na oman ka niyan magawii a mapakanggalbk ka niyan sa marata, na tondogi nga sa mapiya, na tondogi nga sa mapiya, na nggalbk ka sa mapiya, taman sa mapakasorindir ka ngka ini a ginawa nga, na pmbaloy a ginawa a lawwama. Nafsul lawwama. Bitowan sa lawwama, ka oman ka makanggalbk sa marata, na pngoragisangan iyan. Giya na pkhagdam tano ai, makanggalbk ka sa ribat na di ka sndit sa tanto a masakit a kapakasndit. Na lawwama. Na o magagdam ka na panalamati nga so Allah subhanahu wa ta'ala, ka kapapadalman sa kalk so poso ka. Na makanggalbk ka sa karibatan, na di ka niyan di pangoragisan. Na pgsangapn, na pgsangapn. Sa langowan a galbk a mapiya na panamaring a nggalbk. Kna ba nga pnayawa i tawfiq angka o Allah subhanahu wa ta'ala, ka o di ka nggalbk na di ka tawfiqan o Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka pnggiraw a pnayawa ko a makabagr so yakin akn, ka mataan o Allah, ka o di ka pnggalbk sa simba, na di makabagr angkanan a paratiyaya ngka na go giyanan a yakin ka. Langowan a khagaga ka nggalbk a mapiya na nggalbk ka ngka dn. Antaman sa mapgs ka angkaini a ginawa nga, na pmbaloy a giyangkoto a ginawa nga a sii kiitong sa angkoto a ikatlo a napas a an-nafsul mutmainnah. Ginawa a ttakna. Da dn a babaya iyan sa marata. Aya baya, aya niyan di masisingayo na giyangkoto a langowan a mapiya a galbk. Pira-pira i manga taw a tanto a marata a kapkhailay iran ko manga rarata a galbk na sii siran mai-in love. Ha? Sii sangkoto a manga galbk, a manga pipiya, manga galbk a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka miyapgs iran a ginawa iran. Anda i kapgsanga-sangaya a ginawa ngka? Na pmbaloy so ginawa ngka, pmbaloy so baya a ginawa ngka a aya niyan di maploloba na giyangkoto a manga pipiya a amal. Miyakaisa na so isa ko manga salaf na ptay. Na pngoraok. Aw, na tig o manga taw, ino ka pngoraok ka, ino mapiya ka i amal? Tig iyan a kna ba ino ako pngoraok ka kagiya ptay ako. Aya pkigoraok akn a tig iyan na di ako dn bs makapzambayang. Allahu Akbar. Na aya pn a matamaran tano na sii tano mibilang ko manga taw a lagid anan. Ka amay ko ptay siran na ptharoon kiran a, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Mbalingan ka ko Kadnan ka a ska na masosoat, ago masosoat rka so Kadnan ka. "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Sold ka ko sorga. Ha? Da ka pn matay na pitharo rka dn a pkasold ka sa sorga. Na giyanan man i di tano di plolobaan a pnamatamaran tano a mapd tano ko manga taw a lagid anan i btad iran. Ipgs tano so manga simba ko Allah sii ko manga ginawa tano. Ipgs tano so manga pipiya a amal sii ko manga ginawa tano. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Pakindodona ka ko manga taw sa mapiya a parangay. Giyangkai a mapiya a parangay na tanto a mala i arga sii ko agama Islam. Tanto a mala a kinisogoon on. Tanto a mabagr a kinipangoyatn on o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pitharo iyan, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Ino ako man siyogo ka on akn matarotop so manga pipiya a dadabiatan. Pitharo iyan pn, "Khiyarukum ahsanukum akhlaqa." Aya manga pipiya rkano a manga taw, aya manga pirmiro rkano a manga taw, na sa manga pipiya rkano i dadabiatan. Ha? Aya pinakamadakl a tig iyan a taw sa sorga na so manga taw a manga pipiya i dadabiatan. Na pakindolonaan ka so salakaw, pakindolona ka ko salakaw di salakaw sa kapiya a parangay ago kapiya a dadabiatan. A aya man a mapiya a dadabiatan na sanganin a mapapadalm ko Qur'an. Giyoto i sabap a tig o Aisha radhiyallahu anha, sa ko isaan o antonaa i paparangayan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Kana khuluquhul Qur'an." Aya dadabiatan iyan na so Qur'an. Na sa mapapadalm sa nganan a Qur'an, na aya ngka dn nggolalanan ka giyanan i mapiya a dadabiatan. Na aya kipnggolalanan ka on, na kailangan a sabotn ka so Qur'an. A giyanan i sabap a inipaliyogat o Islam so katontota ko agama. Katontota ko sabot ko agama. Giyangkai a hadith, rawahu Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih. Giyangkai a hadith na miyakadakdakl a kapkhakin'ga tano ron. Sa sasabotn tano dn angkanan a maana niyan a pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a ba tano niyan tawfiki sa kinggolalan tano ron. Sa aya sarat iyan na pnamatamar tano sa kinggolalan tano ron. Aya di ron salakaw na giyangkanan a hadith na kapapadalman sa ongangen a maito a so masabot on ko manga oripn o Allah. Giyanan madakl dn a kiyapanotolan akn on sa o ba kalokalo na mabaloy a gona na okiran sa kanggalbka iran ko mapiya na kasabapan sa kapakapas iran sii sangkaini a doniya na sampay sa alongan a maori. So manosiya na aya dii niyan dii pangatdn sii sangkaini a kaoyagoyag na so kapakapas. Kapakapas ko apiya antonaa san na nganin san a galbk. Pakapas ka, makaapas ka sii ko ginawa ngka, makaapas ka sii ko manga taw. Kipapantagn ka ko manga taw, makaapas ka ko, kipapantagn ka ko pamilya ngka, manga loks pagari ngka, manga ginamai ngka, manga siringan ka, maporo ka sa galbkan, manga tagpda ka sa galbkan. Nganin san a galbk, pitibarangan a galbk, kailangan a makaapas ka on a manosiya. Oman i isa na kailangan iyan anan, da a taw a, ay bo a taw, kailangan a matabiya, a di tano makapanabiya. Adn a taw a di niyan kabiya so kapakapas, giyoto so taw a pmtng. Ha? Langon a taw a mapiya i pamikiran na aid na singayo iyan sangkaini a kaoyagoyag na so kapakapas. Na aya da onaan iyan a kapakapas na kapakapas sa alongan a maori a makalidas ka sii ko naraka na makasold ka sa sorga. Faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Giyoto i bitowan o Allah subhanahu wa ta'ala sa mala a kapakapas a makalidas ka ko naraka na makasold ka sa sorga. Na antonaa i okit a kapakapas ka? Giyangkaini a hadith a piyagosay tano, palaya sii mapapadalm. Onayan ai o kapakapas. Tlo a da i ta kaapasan ka. Giya ginawa ngka. Kailangan a makaapas ka ko kipepantagan ka sa angin a ginawa ngka. Mipeges ka on so mapiya, na misapar ka on so marata. Lagid angkoto a kiyosaya tano ron kagiya. Na antonaa i okit a kapeges angka on? Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Makanggalebek ka sa marata, na tonogen ka on nggagaan so mapiya. Antonaa i ikadowa a kailangan a makaapas ka on? So kipepantagan ka ko manga taw, apiya antaa a manosiya. Ko langon a galebek. Khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ndolonaan ka siran sa mapiya a kandolona. Na aya pinakaimportante san a makaapas ka on na so Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka niyan kararangitan, masokat reka, di ka niyan pakanarakaan, pasolden ka niyan sa sorga. Na makaapas ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na apiya di ka den miyakaapas ko manga manosiya, ka antaa siran. Importante na makaapas ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyanan i pinakaimportante. A kailangan na makaapas ka on. Na o makaapas ka on, na mitagompiya so doniya ka, na mitagompiya so akhirat ka, antonaa i okit a kapakaapas ka on na ittaqillaha haythuma kunt. Kaleken ka so Allah, apiya anda ka mapapadalem. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a tawfiqan tano niyan sa kabaloy tano a manga taw a miyakaapas sa doniya, na miyakaapas sa alongan a maori. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.